bise, brise, rafale, bourrasque, typhon, cyclone, éole, zéphyr, tramontane, simoun, zeph, des noms à l'appel. Pour qui, pourquoi? Pour toi, compagnon de l'invisible. Jamais regard d'homme ne t'a croisé. Généreux, débordant de toute ta puissance, tu n'es pas toujours là quand on t'attend. Trop fort quand on voudrait le calme. Tu sais te faire attendre, faire naître le désir ou rendre fou de rage le marin sous sa toile affalée. À l'unisson, l'eau vibre au moindre souffle, s'apaise, se soulève, s'agite et se tourmente. N'y est jamais, elle t'annonce, ambassadrice de tes frasques et messages. Qu'on détourne les yeux, tu nous prends de vitesse. Et nous sommes pantois devant ton caractère irascible, enjoué, instable. Mais qu'il est bon de te sentir. Que vienne la chaleur, tu portes la fraîcheur. La peau frissonne de plaisir. Tu es passé maître du langage des signes. Les surfaces tendres se soumettent à ta guise. Qu'ondule la houle, l'herbe folle des champs, tes caresses sans cesse modèlent, façonnent. On te résiste, tu sculptes, tu haches, tu broies même. En réponse, on te donne des noms d'oiseaux, futiles, drôle d'idée, car ces êtres affublés de quelques plumes ont su dès l'origine faire de toi leur meilleur allié. Que t'importe, libre tu es, libre tu resteras. Seules les lois de la nature te sont tolérables. Voyageur infatigable, nulle frontière, nulle montagne te sont infranchissables. Alors nous, fétus de paille, devant ta volonté, nous devons réapprendre l'humilité. Les anciens déjà étaient fascinés, point de moteur sur leurs navires. Tu les as poussés sur des chemins qui ont fait leur richesse. Tu les as emmenés aux limites de leur monde. La force de leurs pauvres bras à la rame paraissait ridicule face à la tienne. Ils ont appris à te connaître, à s'incliner devant ta volonté par un lourd tribut payé. Infatigable, inépuisable tu es. Bien qu'il te faille souffler de temps en temps, tu restes aujourd'hui encore bien séduisant. T'apprivoiser est notre désir. Certes, nous t'avons malmené depuis quelques années à t'envoyer toutes ces fumées, gaz évaporés. Cela te fait éternuer, tousser à perdre haleine, nous l'avons remarqué. Nous étions occupés, tête baissée à labourer, si profond que nous risquions d'en perdre pied. Tout bien pensé, associons-nous, s'il est encore temps, pas seulement pour jouer, pour vivre, tout simplement, sans trop abîmer. Alors, patiemment, aux quatre coins de l'Europe se dessinent, se taillent, se découpent les pièces d'un grand puzzle. Nulle cheminée, nul filet pour t'enfermer, juste quelques pales à caresser. Sur le terrain, on hume, on flaire, on observe les signes que tu as laissés, on mesure. Insaisissable, tu nous obliges à composer, c'est la seule chose que tu exiges en échange de ton inégalable gratitude.
Vient le grand jour tant attendu. De longs convois étranges s'ébranlent. Au petit matin calme, une fourmilière s'agite. Les grues s'élancent vers le ciel. La manœuvre est délicate. Les mâts poussent au milieu des champs où le vent se récolte. Tu observes, conciliant, car ce jour tu te fais discret. Les pales inertes gisent au sol, dernier contrôle. L'assemblage se poursuit et finit en étoile. Tu ne seras pas dépaysé. Au millimètre, il faut viser et boulonner. Les défauts t'insupportent, tu les balais d'un revers de souffle. Pour t'affronter, il faut être parfait. Chacun retient son souffle pendant que tu libères le tien. Un tour, puis 2 et 3. On ne les comptera plus, fasciné par la grâce de ses bras qui chaque jour s'élèvent et retombent entraînant la génératrice. Généreux tu te fais. C'est peu de choses pour toi, Éole, qui passe sur les glaces, les déserts et les mers sans trop y regarder, avide d'une énergie que tu distribues si volontiers. La lumière, la chaleur tu nous donnes, et point d'angoisse à la nuit tombée quand les feuilles frissonnent.